Snăn alum kơkuh jih jang găp djuê êpul, ƀing găp khăp iêng găp dŭng đing hmư̆ sang đung asăp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Snăn jih jang tơlơi anăk Đêga čư̆ čhiăng drei dôk hơdip ti ala čar Việt Nam hrơi anai. Snăn drei ƀuh, bŏ hŏng tơlơi huĭ hyưt, bŏ hŏng tơlơi rŭng răng, adơi mơ̆ jŭ. Snăn yơh, tơlơi huĭ hyưt, tơlơi rŭng răng anai, snăn jing kbiă mơ̆ng tơlơi Yuăn plah mă lăn ala djuh drei. Kbiă mơ̆ng tơlơi Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ drei, kbiă mơ̆ng tơlơi Yuăn kăm khă drei đaŏ kơ Aê Diê. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, tơdah drei mdơ̆ng sang, kâo ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo, Yuăn čăm hĕ sang. Ƀiădah mŭk hăng dih đa. Leh anăn djŏ ih lĕ dih. Mă ih dih čuk, čuk hĕ sang amai ƀuôn lê. Mnăn pă. Ênguôt amai dlăng. Amai anăn ur krao. Čŏk hia. Jing Êđê drei lač mjan mbăng. Wa ñu. Adơi mơ̆ jŭ. Ksơr Kơk ñu lač. Djŏ ih dih tơlơi wa Ksơr Kơk ñu lač. Dlăng lăng, Yuăn dôk ngă kơ sang kâo, phung găp djuê êpul, ƀơi čar tač êngao hăn lah. Kgŭ wĕ ƀuôn sang, djŏ ih dih tơlơi wa Ksơr Kơk, drei lŏ kgŭ wĕ, kgŭ wĕ, ih dlăng Yuăn ktư̆ juă kâo drei ƀuh. Yang hrơi dơ̆ng 12 giờ, đúng 12 giờ kăn đuaĭ lĕ. Dôk tăk, tah, dôk biêng, dôk čuk. Ih dih dŏ pông ksu anăn mơh, ênguôt snăk dlăng. Snăn yơh, ñu brei gơ̆ tah ƀăng bhă gơ̆, gơ̆ brei ruh tôl gơ̆ ñu čuk. Ih ƀuh yơh. Drei ngă ti Hà Nội drei djŏ ñu čuk. Kăn djŏ lĕ drei blei, ih ƀuh yơh. Ƀing anai lăn cao nguyên drei pô drei ngă, ñu mơ̆ brei ngă sang ôh. Ênguôt snăk. Leh ti ƀuôn Čuôr Kăp leh drei ƀuh si ngă, mrâo anai nao čăm brei sang gơ̆ reh pluk tơm. Ñu lač lĕ, dưi ih mdơ̆ng tôl mdơ̆ng điêt ñu lač. Gơ̆ ngă điêt mơh, gơ̆ lŏ ngă hĕ nên mơ̆ thâo dôk ôh hlŏng čăm yơh. Ƀiădah ƀing sang Êđê anăn čăm sang Yuăn ti djiêu anăn mơ̆ čăm ôh. Ih ƀuh anăn drei ƀuh mơ̆ mâo công bằng. Ƀơi ih ƀuh jih jang tơlơi anăn hŏng tơlơi rŭng anai, si ngă dŏ Yuăn lŏ rŭng. Ya dŏ Yuăn čăng, si ngă Yuăn lŏ čăng, ñu lŏ rŭng, ñu lŏ huĭ hrơi anai tui si ƀuh adơi mơ̆ jŭ. Jih tơlơi ñu ktư̆ juă drei ñu lŏ rŭng ñu pô. Ñu rŭng ñu pô, kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa khua mduôn. Ti mơ̆n ƀuôn sang. Rĭm hrơi mơ̆n thơ rơneo hĭ. Ta tui yơh kâo anai, blan 2 kâo rai. Ngày 6 kâo truh mơ̆n anai. Tơdah lĕ, ƀu hmâo tơlơi Yuăn ngă anai kâo ƀu thâo mthơr, ƀu thâo pơhiăp, thâo mdah đĭ. Mơ̆ng tơlơi anai, mơ̆ng Yuăn ngă anai kâo thâo mthơr đĭ mdah đĭ. Tơdah lĕ kâo dôk yơh pơ Việt Nam ti mơ̆ng ta đưm đă ră hlâo dih. Kâo ƀu thâo ôh, tơlơi mthơr hơpơi anai. Anai tơlơi abih bang met wa khua mduôn ti mơ̆n ƀuôn sang. Yua kơ mthơr anăn. Yua kơ lăn ala kâo ñu nao dôk bĕ. Yua kơ mtao kâo ƀuh bĕ ñu phă prai. Met wa khua mduôn kâo ñu krư̆, ñu čăm, ñu biêng. Pô lĕ ta đaŏ Ơi Adai lĕ, mơ̆ng phŭn dô ta đaŏ Ơi Adai lĕ. Ñu nao dôk mơ̆ng mrâo anai lĕ, lĕ ta chống nhà nước ñu lĕ. Lĕ chia rẽ đoàn kết lĕ. Lĕ thâo chia rẽ đoàn kết lĕ. Ta anăk Đêga đaŏ Ơi Adai ta đaŏ. Ñu lĕ ta anăk đaŏ Đêga ta lĕ. Lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prăng ñu lĕ kơ ta ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu ngă. Ñu či ngă sat kơ ta ƀuh yơh. Tơm ñu lĕ lĕ anăn. Ih ƀuh yơh. Ta tŏ, ta lĕ ñu lĕ ta chống ñu, hăng anăn ta hmâo, ta chống ñu lĕ. Mơnuih ƀuôn sang ta lĕ, brơi ƀơ̆ng huă lĕ, ngă hrơi anai, nao ƀơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng ki, nao ngă ƀơ̆ng mơ̆ng ki kơ dih dơ̆ng, ta hmâo hơp ham ƀing ñu hơi ôh. Ƀing ñu hơi anăn ñu hơi huĭ hĭ anai. Lăn ala ta ñu mă abih laih, sĭ kơ arăng. Kơyâo mtao ta ñu phă, ñu sĭ kơ arăng. Nao hlô mơnơ̆ng ta ñu sĭ kơ arăng. Lĕ ană plei pla ƀuôn sang ta ñu sĭ čar anai, sĭ čar dih. Anăn ñu huĭ. Ñu huĭ anăn ñu mă hĭ. Mă tơlơi djŏ ta anăn, dưm kơ ñu. Mă hĭ tơlơi soh anăn, tlă ƀă ta. Lĕ anăn, mơ̆ lĕ nao ƀu quốc tế dih anăn, tơ arăng iâu anăn phat kơ đê anăn anai. Ñu ngă ƀing đaŏ ya anăn, ƀing ñu brơi prăk anăn. Ƀing anăn đĭ kơdơ̆ng brơi kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Ƀing anăn kơ anăn, tơ hrơi ƀăng gơ̆ nao lĕ. Tơ hrơi ƀing anăn kơ ƀing anăn ăt jim tơ hrơi. Ta lĕ pơdjai arăng, ta ƀu hmâo pơdjai ñu. Ƀing ñu tơ hmâo pơdjai wĭt ñu dơ̆ng tơ. Pô anăn hrăp yua lĕ mtam. Mơ̆ lĕ dui tơ anăn. Ăl ngê lĕ. Ñu wĭt sang arăng pơdjai ñu. Tơdah ñu kơ sĕ Yuăn lĕ, wăt čeng ƀô̆ ƀô̆, anăn lĕ djit ia kơ arăng hue mơ̆ kơ. Lah. Tơm ta, djơ̆ ta ƀuh anăn. Ta anăn ta tui đuaĭ, ta tui đuaĭ kơ ƀuh mơ̆n anai. Đuaĭ, ta pô hlơi mơkiăng, hlơi djru ta. Kâo lăng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Hmâo Mi, hmâo Prăng kơ, mơkiăng djru pơ, hmâo UN kơ, mơtlaih mơkiăng pơ ană plei pla mơnuih ƀuôn sang ta. Lĕ ñu hơi thâo čem rông pơ ta, anăn krư̆ ta lĕ. Lĕ kơ mjing pơ ta anăn ñu mă pơdjai ta lĕ. Đa ƀing gơ̆ dôk mơ̆ng sang krư̆, đa tơ hmâo tơlơi soh lĕ, hmâo tơlơi soh lĕ. Krư̆. Wĭt mơ̆ng sang krư̆ lĕ, ček hĭ jrao. Ih ƀuh yơh, djai hĭ. Lĕ anăn dơ̆ng wĭt, lĕ anăn mơ̆ lĕ hră lĕ khuăn hŏng adih. Mơ̆m eo, tlam eo. Kơdih nao phat đŏng, blan dơi kơ phat đŏng eo rŭ mơdơ̆ng yơh. Đăm tui hloi pô anai, pô anai Đêga. Pô ta anăk Đê lĕ, ta Đêga tơ. Pô ñu Yuan, ñu người Kinh ñu. Ih ƀuh yơh. Ñu người Kinh. Ta tơmô tơm nao mă lŏn ñu pơ Hà Nội dih ôh. Ta tơmô tơm nao mă lŏn ƀing Sơguông ôh. Ta dŏ lŏn ala ta pô, ñu đĭ sang ta lŏn ta dŏ ƀơi ta. Ih ƀuh yơh, ñu nao, ñu čere ta. Ñu phă roi ta. Ta tơmô tơm nao phă roi ñu, pin đĭ sang ñu. Pin dŏ ƀơi lŏn ala ñu, tơmô ôh. Ñu hơi ƀlŏr, ñu hơi dŏp lŏn ala ta. Pơdjai met wa khŏm duôn tơ mŭt ƀôn sang ta. Phă pơrai ta. Ih ƀuh tơ ta đuaĭ hrŏm anai, tui kơsem ngă mơ̆ kơ ta. Đuaĭ hrŏm Kampuchia, tui kơ Kampuchia mơ̆. Đuaĭ hrŏm ƀơi Thái anai, tui tĕ mă ƀơi Thái mơ̆, ih ƀuh yơh ñu ngă kơ ta. Đuaĭ ƀơi Mi tơdah tui kơsem dua mơ̆ brơi arăng pơdjai, brơi arăng ngă tơlơi anai tơlơi adih. Lĕ anŭn anai ngă ñu ta brơi mục sư, brơi mục sư, dơ̆ng nao ƀơi Mi dih mơ̆, tui kơsem ană plơi pla krăp ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh ñu ngă. Anŭn, tơlơi anŭn. Pô lĕ ƀing ta tơpă klă, tơpă sĭt anai đaŏ anai. Ta krư̆ đa 10 thŭn, đa 20 thŭn. Đa kơ ƀing tơpă biă, đa mơ̆ đuaĭ truh ƀơi UN, UN gơ̆ mơtlaih ƀơi. Anŭn ƀing klă, ƀing tơpă gơ̆. Pô ƀing lĕ ngă mục sư lĕ tui anai truh čar Mi, ih min lăng. Arăng dưm čơđŏng gơm lĕ, arăng dưm brơi prăk lĕ, arăng dưm brơi jrao gun, brơi nao dưm ƀing pơdih lĕ. Anŭn, tơlơi anŭn kâo ƀuh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh. Snăn yơh lĕ dih. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn ƀiădah kơ tơlơi ñu kơtư̆ juă drơi. Hal tuč sĕ si đe blŭ čhul lơ wa ñu. Ñu druah kơ djăt kơ eh hĭ, cộng sản anai. Ñu huĭ mơai. Ñu huĭ yơh. Si ngă tơlơi huĭ anai. Msĕ si dŏ ih đe blŭ čhul lĕ man ñu pơai djai lĕ, ñu dŏ ngŭk ngŭk. Ñu thâo ih lâo dih ñu djai. Ñu thâo yơh. Ƀiădah lĕ drơi ƀuh dŏ tơlơi blŭ ñu ta đã thắng ñu lĕ. Hai đế quốc lớn ñu lĕ anai. Pháp và Mỹ. Ih ƀuh yơh. Ñu dưi Prăng hŏng Mi. Ƀiădah kơnhal tuč, tơdah ñu dưi si ngă ñu lŏ huĭ hrơi anai. Ih ƀuh yơh. Snăn tui si kâo ƀuh, ih kâo drơi tŭm lač leh. Ih wa ñu mă lư leh, adơi mă ju, leh wăt mă sơn. Drơi lač leh. Boh mnŭ lĕ mram čah, mram tôh boh mnŭ anai. Dŏ nik ksiêm mĭn ƀuh drơi trŭn ƀâo anai. Snăn, drơi lač ih lâo, mlan kơjuh anai arăng mkra. Gir yơh, gir yơh. Thậm chí drơi kăn thâo lĕ boh mnŭ mčah. Ñu lač lĕ ih ur grăp hrơi kâo dlăng wa ñu, ñu lač. Ƀuh yơh kâo brơi ih dlăng tin nhắn ñu. Kâo dlăng ih ur ta anăp boh mnŭ mthâo mčah ôh ñu lač. Bơ mă gê biêng lĕ ih lač anai. Lui ti anăp anai, adơi mă ju, lui ti anăp krah mđiă lĕ tơm anai. Sui sui hrơi gơ̆ mtôh mơ̆ gơ̆ blŭ mơ̆ ih lač ƀuh yơh. Lĕ sui ƀing anai blip nah yơh, anai. Anŭn lač drơi lĕ pơrat. Lač drơi lĕ ngă čang mă drơi lĕ, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng leh mčah anŭn ngă ƀâo brŭ yơh hĭ. Ƀâo brŭ yơh. Ngên pơh yơh yơh. Ngên pơh yơh djăp yang anai. La thâo yơh. Anai, ih ƀuh yơh. Ñu dlăng yơh anŭn. Phung anai yơh ngă ñu lĕ. Phung pơtai. Phung pơmi yơh, ngă yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh. Tơlơi anŭn hrơi anai si jing. Sĕ si drơi lač leh mrâo anai anai wa ñu. Đa nguyên đa đảng ñu mrah rai. Yơh mơ̆? Hòa giải dân tộc ñu mrah rai. Tơdah ih mơ̆ mâo hòa giải ôh ih lâo dih ñu mtôh. Si thâo jing. Ih lâo dih ñu mtôh. Anŭn ih lâo kơ hòa giải anai, arăng brơi adŭn ai lač leh. Brơi ih công nhận người Đêga là người bản địa. Ih ƀuh yơh? Đêga ñu mâo bảy tỉnh Tây Nguyên, các dân tộc thiểu số. Gọi tắt là Đêga. Leh tơlơi mtôh anai lĕ, leh ih lač mơjŏng mtôh, mtôh lĕ ngày 11 tháng 6, ih ƀuh yơh. Leh tàu sân bay Mi rai leh mơ̆. Ih ƀuh yơh, ti ia tur ia tiu mtôh. Anai anai drơi ƀuh, arăng sắp xếp leh. CIA arăng sắp xếp leh. Snăn yơh, ti anăp anai, hòa giải dân tộc si ih ñu čang. Ih ƀuh yơh. Tức là giữa người Thượng ñu pia Yuan lač anai, mơ̆ng tơña Prăng lač. Giữa người Kinh, ngă ai ñu. Đa đảng tức là phe đối lập ti Mi dih sĕ drơi lač. Brơi ñu iâu wa duen rai. Mâo dah wa nai rŏng rai, mâo dah wa mčăm rai. Hlơi pô ñu čang, chọn phung anŭn, anŭn ñu pia hòa giải dân tộc, yơh mơ̆. Đại diện tỉnh kơ Đêga drơi. Leh anŭn hlơi đảng cộng sản, Cộng hòa hĕ, Dân chủ hĕ, dua tơ ñu anŭn. Tlâo ba bên. Việt Nam Cộng Hòa. Leh phe Cộng sản Bắc Việt, leh anŭn ih Đêga drơi. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ ñu mâo tơlơi jăk. Si drơi čang ñu khăm hmư̆ mơ̆. Si ñu čang drơi khăm hmư̆ mơ̆, anŭn ñu pia hòa giải dân tộc. Tơdah ñu lač hòa giải dân tộc msĕ si cái từ chung chung. Mă ih đe drơi ti Việt Nam dưới sự sắp xếp sắp đặt leh. Msĕ si thông, mâo dah msĕ si drơi ƀuh dŏ ih ki ban anŭn. Anŭn jing tĭng kơ ñu leh. Msĕ ih pih liu đưm anŭn. Ñu mâo mâo jing bruă ôh. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah jih tơlơi anŭn, anŭn ñu srăng lĕ kơ tơlơi mtôh, tui si kâo ƀuh wa ñu. Lĕ kơ tơlơi mtôh yơh, yua yơh ngă jih jang tơlơi lač. Hrơi anai adŭn ai lač brơi pơpŭ kơ mơnuih pô lăn. Ñu ba ih thŭng. Ih thŭng hngah jih. Mâo mâo mơnuih bản địa ôh. Ih ƀuh yơh. Mơnuih ñu pia msĕ si Dŏ nao ngă đồn điền Prăng đưm anŭn ñu laĭ. Mơnuih dŏ ñu pia msĕ si thuộc địa anŭn. Tức là mơnuih Prăng hrơi xâm lược dŏ Việt Nam ñu iâu anai yơh. Jing thuộc địa Prăng phŭn dŏ Việt Nam. Snăn leh Prăng wĭt thuộc địa anŭn jih mơ̆n. Ih ƀuh yơh, snăn ih ñu. Anŭn yơh. Mơ̆ hmâo mơnuih bản địa ôh. Ƀing arăng laĭ jing ih cộng sản Bắc Việt, ih jing cộng sản Yuan Bắc Kinh ih lĕ, người Kinh ih lĕ ti miền Bắc ih. Miền Trung phần cao nguyên ih, Đê, Jrai, Mnông, Kho, djăp djuai ania gơ̆, miền Nam lĕ mơhĕk hrŏm arăng laĭ. Leh anŭn msĕ si Ninh Thuận, Bình Thuận, dŏ Phan Rang, Phan Rí lĕ phung Čam. Anŭn yơh phung bản địa anŭn ñu laĭ mơ̆ hmâo, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih tơlơi anŭn anăp anai kơ blang lăng kơ tơlơi ñu hngah, tơlơi ñu dăč anai. Tơdah ñu lŏ hngah, lŏ dăč mơ̆, drơi ƀuh yơh. Ñu srăng tuh yơh, tuh yơh. Tuh anŭn yơh. Tuh prŏng yơh. Ñu tuh prŏng yơh, ñu tuh prŏng yơh, snăn drơi srăng ƀuh tơlơi anŭn drơi lăng tơi, snăn. Snăn tơlơi mông jih leh, ih lŏm jih mơdơi dua ayŏng adơi bơni jăk lu, kăp đing mơ̆ sang đung săp Jrai New Free tơi, tơm anŭn. Bơni ih lu.